Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 7, a neu 7 pan 12na ciang ahi hi. Hihte sungah i muh dingin ah, ngen un hong kipia ding hi, zong un na mu ding uh hi, kiu in kong hong kihong ding hi a cihna thute i za ding hi. Ngen un a cih ciang bang i ngen hiam? Zong un i cih ciang eite i nuntakna bang i zong hiam? Kiu un a cih ciang ei koidan kiu i hih hiam cihte ngaihsun khawm ni. I ngetna thu in bang ngen i hih hiam? Lai Siangtho lui sungah, thukhun lui sungah Solomon kumpipa bangin ah a sia a pha khentel theina thuphate i nget ding hoih hi. Tua mah bangin Topa Jesu mahmah in zong bang na ngen hiam cih a Pa kiangah kilem nading, unity ading na ngen ahi hi. Eite in zong i nget ciangin ah eite i phattuam nading bek hi lo in ah, eite i nget thupha i sangna tungtawnin i kim i pam a omte tungah zong tua i thupha ngah i hopzawh theih nading thuphate i nget ding Pasian deih hi. Eite i mimal aituam zat di bek, ngah nading bek lungsim tawh i nget leh i ngetnate i ngah kei ding hi. Bang hang hiam cih leh thupha, Pasian in thupha hong pia hi. Tua thuphate eite in zong midangte ading i zat kik leh Pasian i thu, Pasian i nuntakna, Pasian omnate mite tungah a tangko kikte i hih mah bangin Pasian zong thupha hong pia semsem ding hi. I nget ciangin ah Mate a lian 6 a neu 33na sungah a gen mah bangin ah, Pasian i gam le ama i dikna zong masa un a cih mah bangin, eite i nget thuphate in ah eite i leitung lungsim, leitung nuntak ni phattuamnate hi masa zaw lo in ah, i kha phattuamna ding i nget masak ding tua Pasian deih hi. A nihna ah zong un, koi ah zong i hih hiam? Bang zong i hih hiam? Eite hih leitungah a nungta suak dingte i hih loh mah bangin ah, i kitheihsa mah bangin ah, bang zong zong i hih hiam? Leitung nuntak nadingin ah sum le paite kisam mah hi, zong ding mah ahi hi. Ahi zongin ah Pasian thu i zong masak ding, i kha dingin ah ngaihsun a i nuntak nading tua thupi zaw hi. Kiu un a cih ciangin ah, kiu a cih ciangin ah eite in ah lungkia lo takin ah kong kihong dongin ah i kiuh ding, a tawp dongin ah lungduai takin, lungkhau takin hi ta leh, lungduai takin hi ta leh, i thungetnate khiam lo a, i sih ciang dong mah in Pasian muang a, Pasian bel a thu i nget den ding tua hong deihna ahi hi. Eite in ah i deih thupha khat i ngah kei leh kilungkia thei hi. Biakinn zong kipai nuam nawn lo hi. Tua dan lungsim hi lo ding hi. Eite in ah Pasian it, Pasian ngai, Pasian a um taktak i hih leh, i nuntakna a bei dong ciang dong mah amah tawh i nuntak khawm ding tuni nang le kei Lai Siangtho in tha hong pia hi. Tua khit teh i ngaihsut kik dingin ah, hih Mate a lian 7 a neu 12na kim pawl ah, midangte in nang tungah hong bawl ding na deih bangun midangte tungah na bawl un ci. Eite in ah i Topa Pasian i hong itnate thei-in, ngenin, amah kiang pan thuphate zong a, kiu a i om mah bangin ah, eite in zong Topa hong piak thuphate eite a ding bek hi lo in ah, a dang a kisam midangte tungah zong thupha i bawl kik theih nading Topa Pasian nang le kei hong deih hi. I pilna, i siamna, i hauhnate Pasian hong piak ciang i sang leh, tua i sangna tungtawnin ah thupha, midangte tungah thupha i bawl kikna in, tua midangte tungah evangelization cih lungdamna thu tangkona khat zong ahi hi. Pasian in ah ama kodai hong pai nawn lo in ah, nang le kei tungtawnin ah mizawng, midaipa, mitagate, milungkhamte, micinate, nang le kei tungtawnin ah na hong sem hi ci pen phawk ni. Leitungah a kip tawntung na om lo hi. Tulaitak i pil zongin, tulaitak i hau zongin ah, zing le thai a bangci ding cih kithei lo ahi hi. Tua ahih ciangin ah Pasian piak thuphate mite a phattuam nading in ah a zang kikte i suah nading hanciam ding hi hang. Tua bek tham lo, i ngetna ah zong bang ngen masa ding cin din ah, Pasian thu le la tawh kisai, vantung thu tawh kisaite ngen masa ni. Pasian in hong piak thuphate tungah lungdam ko masa ni. Ama i thuphate sim masa ni. Tua khit ciangin ah Topa Pasian i kisap thuphate hong pia lai ding hi. Ei tulai Khristiante thu i nget ciang ngetna vive hi, man mah hi. Ahi zongin ah tua hong piapa i thupha eite tungah bangteng om hiam cih i thei masak ding zong tua Pasian deih hi. Pasian piak thupha bang hiam? I nuntakna mahmah, tuni nang le kei huih i dik theihna mahmah zong Pasian thupha hi. Tua tungah lungdam ko masa ni. Lungdam ko le Pasian hi, lungdam kohna tungtawn ah eite tungah thupha hong pia semsem ding hi. A sia a pha khentel theihna thuphate ngen ni. Buaina, haksatna, lungkhamnate i tuah ciangin ah tuate thuahzawhna thuphate ngen ni. Lungkhamna, dahnate i tuah ciangin ah lungnopna thupha, Kha Siangtho thuphate ngen ni. Tua bek tham lo a tawpna ah eite na bang thupha ngen lai ding i hi hiam cih leh, mawhmaisak theihna, mite tungah mawhmaisak theihna, piak theihna lungsim, a diakdiak in ah itna lungsim ngen ni. Hih in ah Kha Siangtho thupha ahi hi. Kha Siangtho i gahte ahi hi, itna pen. Tua itna i neih a, itna tawh i nuntak leh Pasian i thuphate zong pai semsem ding hi. Tua Pasian i thuphate i theih ciangin ah, Pasian i it ciangin ah mite tungah itna kinei thei a, tua mah bangin Pasian i it ciangin ah ei le ei zong bangci hiam cih leh i nuntakna hong kikhel thei pan hi. I nuntakna a kikhel ciangin ah i leitung lungsim hi nawn lo in ah Pasian i deihna in hong zawh ciangin ah mite tungah zong thupha kibawl thei a, phatnate kibawl thei hi. Ute naute aw, tuni i zaksa thuphate, lungdamna thute i nget mah bangin ah eite tungah hong ngen a kisam mite tungah zong eite in zong pia ni. Hong zong mite, huhna ngen nuam a mite in hong zong le zong, kisapna mun a mite in hong deih a hong zong le zong, Pasian i min tawh sepsak ni. I nuntak sung tawntung in ah lungkia lo in ah Pasian masuan a nungta a, midangte tungah thupha a bawl dingte i suahzawh nading khat ciat tua Topa Pasian thupha hong pia ta hen.